السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. Donc aujourd'hui, maman, on va faire une recette avec plein de légumes. C'est bon pour la santé et c'est en même temps délicieux. ان gratin Un gratin. شوفلور كورجيت. Oui. السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبنا لكم واحد الكغاتان كيجي روعه بالخضر. كاين عندنا الشيفلور. انا واحد البنت صاحبتي قالت لي ما كنجبرش شني نعدل بالشيفلور، سوا كنديرو طيب في المرقه دواز سوا مقلي. انا قلت لك كيجي مزيون بالكغاتان، قالت لي ودرنا هاد الكغاتان، قلت انا نديرها لك وعاد شوف ان شاء الله كي كتجي مزيونه بزاف وكتجي لذيذه وروعه. عندي هنايا الشيفلور قطعته هكا وريضات، خليته هكا واقف، طيبته غير في الملحه وسلقته، راه هذا مسلوق ما مسلوقش بزاف، في الملحه وفي الورقه ديال مع الورقه ديال الرند. وعندي هنايا القرعه، حنا في تطوان كنقولوا القرع، ها هي طيبه في الزيت، قليتها شويه في الزيت، قطعتها دواور بمليحه والزيت، قليتها في الزيت. وهنايا عندي البورو، واحد البورو كبير، انا كنفضل البورو على البصله، كيجي كيتواتى مزيان مع هاد الشرائح ديال الدجاج المدخن وكيتواتى في الكغاطا. دونك قلت لكم هنا عندي واحد البورو كبيره مقطعه دواور هكا، وهنايا عندي جوج شرائح، ثلاثه يا ربي شرائح ديال الدجاج المدخن، بولي بلون بولي فومي. ما عندكم شي ديال الدجاج ديروا اسي بدات كتاكل هكمل على هادي. لا ما عندكم شي ديال الدجاج كديروا ديال البيبي ديال الديك الرومي، اولا كديروا ديال اي حاجه، تقدروا ديروا شويه د الكفته، تقدروا ديروا لي كروفيت سون فومي. الا بغيتي الدجاج، الا بغيتو طريفات ديال الدجاج، ولا خليوها غير هكا غير بالخضره كتجي روعه. اللي عجبكم ديروه. انا عندي هادو درت هادو وفضلت هذا، حتى هو كندير بالسومو فومي كتجي روعه. دونك اسي سي كوا لي انغريديون؟ Donc maman, les ingrédients, on a du chou-fleur qu'on a fait cuire dans de l'eau salée. Voilà. On a des aubergines. Non, c'est des courgettes. Je confonds toujours. Mais c'est pas grave, c'est pas grave. Donc on a des courgettes coupées en rondelles et qu'on a fait cuire à la Dans poêle. l'huile, Dans oui. l'huile, à la poêle. On a ensuite un grand poireau qu'on a coupé Rondelle. en rondelles comme ça. Et on a un blanc de poulet fumé. Donc on peut le prendre ce que vous voulez. Du blanc de dinde ou de la viande, ce que vous voulez. Des crevettes, Des crevettes. saumon fumé, Poisson. des petits morceaux de poulet, poisson, peu importe. Ou vous laissez juste avec des légumes. Et on a en plus du gruyère appelé. Donc vous n'êtes pas obligé de prendre du gruyère. Vous pouvez prendre d'autres fromages comme la mozzarella ou plein d'autres fromages comme vous Oui, voulez. comme vous voulez. On vous laisse le choix. Et là, on va passer tout de suite pour faire la sauce béchamel. Donc c'est parti. C'est parti. Donc voilà, donc on va passer à la sauce béchamel. Donc pour les ingrédients, on a de la farine, Deux grandes deux cuillères. grandes cuillères de farine, deux grandes cuillères de À beurre, soupe. deux grandes cuillères à soupe de beurre, un verre de lait, C'est à peu près, c'est un demi-litre ici. un demi-litre de lait, du sel fin, de l'ail en poudre, de la muscade moulue et du poivre noir. Et ici on a mis dans une poêle le poivron. Le Voilà. poireau. Le poivron. C'est léger. احنا في واحد المقله هزيناها، درنا شويه الزبده تذوب، ودرنا كملناش على حسب القياس اللي بغيتو، الزبده معلقه كبيره ولا الزيت، ودرنا بورو يطيب. وهنايا في الكاسرونه غنديروا لاصوص بيشاميل، عندنا 2 معالق كبارين د الطحين، 2 معالق كبارين د الزبده، الملحه، عندي ثومه بودره، وعندي كسميتها يا ربي الكوزه حتى هي بودره، ولا جيبوها حكوها، وشويه ديال الابزار، والحليب عندي تقريبا 2 كيسان كبارين د الحليب. الطريقه انا من الكاسرونه تذوب تسخن، غندير فيها دوك 2 معالق د الزبده يذوبوا، حتى يذوبوا عاد نزيدو الطحين ونحركو مزيان. Donc là on a mis le beurre, donc on le laisse fondre, on attend juste qu'il fond et après on le mélange bien. فوالا، العافيه ديما نقصوا على العافيه. Voilà. Donc là il faut toujours baisser la température du feu.
Et là, on laisse les poireaux cuire. والبرو نخليوه يتحمر. الزبدة دابت غنزيدو لا طحين. Donc là, le beurre a fondu, on rajoute la farine. بشويه بشويه. Ouais, petit à petit, on rajoute la farine. باش ما بعقدش. Pourquoi? Je fais pas des grumeaux. Pour que ça fasse pas de grumeaux. كنجمعو الطحين وهنايا غنبدا نزيدو الحليب شويه بشويه. الحليب واخا يكون بارد. Donc voilà. Donc le lait, même s'il est froid, c'est pas grave. شويه ونزيد. Voilà, comme ça. On a un petit accident de lait. هنايا نديرو شويه د الملحه. Voilà, donc là on rajoute un peu de sel. Et là on va rajouter l'ail en poudre, la muscade et le poivre. Le poivre. زيد ديك الثومه الكوكا الملحه ديال الزعتر ونخلي كلشي يطيب. هذا صافي غنطفي عليه هو واجد. Voilà. Donc on a mis de la muscade. صوبت هنايا الشيفلور حطيته قطعته شويه على جوج. البرو ديالنا هو طاب غنزيد داك البرو فوق الشيفلور. Donc là on a mis les choux-fleurs dans le moule. Peu importe, nous on a ovale. Voilà. Choisissez le moule que vous voulez, carré, ovale, peu importe. Comme vous voulez. Et là on rajoute les poireaux qu'on a fait cuire à la poêle. ها هي وهيا نوريكم لاصوص بشاميل كتجي هكا. الا جاتكم شويه ثقيله زيدوا لها الحليب. Donc là on a la crème qu'on a fait donc ici. هنايا غنزيدو نبدا حط معايا اسيل. Voilà donc là des petites tranches. On va mettre des petites tranches. Partout. Voilà donc. هذاك الشيء قلت لكم عندكم كروفيت هو كيجي مزيون. Oui, même avec le crevette ça doit être super bon. On l'a déjà fait avec le crevette oui. كيجي زوين بزاف. Je me rappelle. بالقمرون ولا تطريف هاد الحوت هما كيجيو زوينين. غنديرو شويه د الفرماج غابي باش كيجي زوين في الوسط. Je peux mettre. مي غير شويه. Ok. Non. ونديرو من بعد القريعه. Ouais, donc là on va mettre les aubergines. Encore les aubergines. Les courgettes. Oh, les courgettes. Arrête pas de dire les aubergines. On dirait des aubergines. Non, c'est les aubergines, c'est pas comme ça. Je vais te les montrer comment sont les aubergines. Ça, c'est des courgettes. C'est pour ça que je te fais rentrer avec moi dans la cuisine. Pour que tu apprennes c'est quoi une courgette et c'est quoi un concombre et c'est quoi une aubergine. C'est de la même famille. قلت لها داكشي ندخلك معايا الكوزينه باش تشوف شنو هي القرعه وشنو هي الدنجان. من قبل وهي كتقولوا الدنجان. Mais c'est de la même famille. C'est un légume, mais c'est pas de la même famille. Si, il y a des familles de légumes. Tu veux pas des légumes, des fruits, des familles. Ah, ouais. Comme On va prendre un les oranges, le citron et les clémentines, ça fait partie de la même famille.
ها حنا دابا درنا هاد لي كورجيت هادو، غنزيدو نكبو لي، درنا القرعه دونك درنا الشفلور قلنا، درنا داك البرو، درنا شويه الفرomاج، درنا شرائح ديال الدجاج المدخن، زيدنا دابا القرعه، ودابا غنديرو هذيك لاصوص بيشاميل ديالنا. ساليها كلها اسيل، حط هذا كله. Voilà, donc on va rajouter la sauce. J'ai peur de tout faire renverser. On va mettre le gruyère. Donc on en met bien partout. غنزيدو الفرomاج المحكوك Pour qu'ils font. اولا اي فرomاج عندكم ديروه، حتى الموتزاريلا كيجي به روعه. ها هو الكراطه ديالنا وجد، كيجي مزيون مع داخل ديك لاصوص بشاميل منكهه بالكوزه، تلقى واحد الريحه مزيونه مع الثومه، كيجي زعما روعه. انا نقطع لكم واحد الطريف وعاد تشوفوا زعما مزيون باش نوكلوا الوليدات الخضيره، شويه ديال الشفلور شويه ديال القريعه، وكنبدلوا ديك الطريقه ديال القرعه دائما في زعلوك ولا في المرق. لا الطريقه هذه في الكغاتا كتجي زعما مزيونه لا هي ولا الشفلور. Donc voilà, notre gratin il est prêt. Il vient juste de sortir du four et il a l'air juste super bon. Donc nous on l'a fait avec des courgettes, du chou-fleur, des pavons, mais vous pouvez faire avec d'autres légumes. Donc vous pouvez faire avec les légumes que vous voulez. Donc voilà, c'est prêt. Donc on va goûter. الحقيقه كيجي لذيذ بزاف، كيجي روعه بديك لاصوص ديالو، ها هي خاتره. وجربوه يعجبكم وبالصحه والراحه. Si tu veux goûter comme d'habitude. Oui. Mais attention, il fait très chaud. Hein. Si je fais pas, tu fais très chaud, oui. C'est chaud, je veux dire. ها هو جربوه وبالصحه والراحه.